Tapi ado poin penting nan ambo sampaian adolah, di siko mungkin pernah dulu ulang, tapi ambo yakin lupo, ana lupo. Rupo, masuak masajik ko dan masjid ko sandiri adolah kunci kesuksesan urang baiman. Dan itu kalau urang Islam, Nabi dulu baranjaknyo dari masjid, apapun ekonomi, politik. Kini kan ndak buliah baco politik dalam masajik lah. Kalau buliah berpolitik di masajik, ndak tu kalah urang kafir sado. Pasti urang Islam sabananyo. Urang kafir kan cadiak, ndak buliah bapolitik dalam masajik lah. Ya ndak? Kok dibaco politik dalam masajik, tantu dek urang politik tu politik Islam. Nabi bicara politiknyo dalam masjid, bicara ekonominyo, tapi ekonomi Islam dalam masjid. Dibaco ekonomi masalah pitih mamitih dalam masajik, Pak. Tutuik bank tu, tutuik konvensional tu, Pak. Masalah ka maminjam di bank, disuruah urang ka nan kayo-kayo, salang pitih ka nan bansaik, ijan babungo-bungo, coba. Urang kayo ko yo nak masuak sarugo lo, nyo pasalang-salang pitih ka awak. Tantu Bang Suhani, sia ka nan pitih ka lai? Sia ka nan pitih ka lai tu lah. Oh, urang awak main dak Honda, jan mambali Honda ka showroom kredit caro kini tu ah. Pai se ka rumah dek kecek urang kayo di nagari awak ka. Beko den talangi dulu, den bayia cash, atau ansua se mambayia ka den lai, baka urang dalam tu. Ndak tabedo urang tu. Orang-orang Yahudi Nasrani itu ndak akan pernah nyaman, takkan pernah senang hatinyo sebelum awak ikut dengan agama mereka. Agama dalam artian lain, aturan. Jadi, Bapak Ibu para jamaah yang dirahmati Allah, baliak, awak baliak, bahwa kalau orang yang beriman pasti maramian masajik, karena masajik tu kalau kito analisa, kalau ado adiak-adiak mahasiswa ambiak skripsi, yo nah, ambiak apo judulnyo, tesis segalo macam. Meramikan masjid adalah kunci kesuksesan kebahagiaan dunia akhirat. Nah, yo nah. Baa mukasuiknyo macam caliak? Iyo. Nan kunci tu rupo. Awak biasonyo kan masuak se masajik. Ambo analisa, cubolah kito analisa. Nan kunci tu di ma latak? Di pintu. Nah, iyo. Di pintu. Ado kunci syariatnyo, ado kunci hakikatnyo masuak masjid. Kalau di lua tu ndak dapek kunci dek awak, yo, bilo yo lai masuak je ka masajik. Ah, kunci e. Itulah yang selalu kito sampaikan, "Allahummaghfirli dzunubi waftahli abwaba rahmat, rahmat, rahmatik, rahmatika." Rahmatika. Kalau baranti manjadi rahmatik. Atau cok diulang, nah. Jangan batik dulu, kau ya, nah. Jangan batik. Itulah sebenarnya ada sedikit batik, itu doa aja lah. Dia ndak ada batik, tu. Rahmatik. Ndak ado urang Islam nan ndak tahu doa masuak masajik ni, nah. Ndak ado nan ndak tahu, tapi kok dia tanyo, kalau kagak, padahal kok lupo tidak. Yo nah, nan ndak tahu, masa iyo doa masuak masajik, urang Islam ndak tahu. Kan dia tahu nan lupo, bah, itu banyak. Nan ndak tahu, ndak ado. Ah, itulah nan diingek-ingek baliak. Rupo sinan kunci. Kalau kito dalami dan di doa nan sangaik indah. Doa tu bahaso Nabi. Sadangkan lai doa ndak bahaso Nabi dibaco dek awak, yo ndak? Alai bakabua aja ujuang sana bakaik sangaik barakaik, barakaik kalimah la. Itu terlalu banyak nak menentu. Awal pangka dan doa bahaso Nabi tu lah, ujuang se sangeneknyo. Iko dari pangka doa Nabi ciek, doa masuak kalua masajik tu berkah di awak, salasai dunia akhirat. Masuak, Allahummaghfirli dzunubi. Ya Allah, maafkan dosaku. Allahummaghfirli itu tu arti tu, maafkan ambo, ya Allah. Jan panjang-panjang nah, ampuni aku, ya, kada baik ni jurusan Indonesia, awak urang awak kan kadang-kadang nak manyambuang aja urang deh. Abek sih, awak katiko Allahummaghfirli dzunubi kan, di ati awak maafkan ambo Tuhan, basolawat. Allahummaghfirli dzunubi, ya Allah, maafkan aku, ya Allah. Waftahli abwaba rahmatik, dan bukaan untukku seluruh pintu rahmat. Masuak jo kaki suok. Rupo e dek dapilih, nyo ndak sanang tek lah. Nyo alihan cek mato ko siasan tibo dari bawah susun sejik tu urang macam siapo. Tibo tu. Lah nyo pastikan dek dapilih ko beko, ndak takana doa lai, kunci ko ndak tabuka dek awak lah. Lah lamo dapilih tu mah, lah lamo dapilih cek tu mah. Beko kalua dari masajik, takah tu lalu nyo pastian di bilik ko, lalu kuo awak nyo doa kalua masajik, nyo arah cak batua ka tarompa. Malah sabalah lah. Malah sabalah lah. Baru kalau nak doa kan takana, nak doa takana tarompa kan. Dek tu bilik kan santiang lah pandai lah bilik ko mambaliak-baliak tarompa urang kan. Lah pandai baliak mancari lah, nyo pasti lah bilik ko lah takana doa lai. Eh, iko pancaga kiro tabaliak lah dapek gawean kan. Nah, kadang-kadang lah pai-pai mangana nampak tarompa, aduh, masajik lo, urang mandiam masajik kali lah. Jadi, Bapak para jamaah, kito dudukan kaji tu, apo baca tadi? Di tampek yang samo, kaji nan samo, berulang kali yang babaco, setelah dievaluasi, ditanyo jamaah, iyo luponyo. Jan itu lai, beko cubolah data, ndak picayo, ande-ande, uni-uni, ha, ndak picayo, eh. Ini kan lah jaleh doh, Abah. Cubolah beko ditanyo, banyak ndak baco tu? Nan lah dapek dulu kan, nan lah dapek jadi baco. Nan lah dapek dek awak kan, apa dek awak kan. Tu banyak nan indak mambaco doa kalua masuak masajik tu, tu kan. Lah dapek tu, lah apa tu. Yo santiang tu bilik aja. Parananyo aliah-aliah ka nan lain. Tapi dek acok kaji ko dibaco, duduak dapek berkah nan ciek doa masuak kalua masajik ko sia, mako tarasolah dek manfaat masjid dalam kehidupan awak. Masuk Allah, maghfir dzanbi, waftah li abwaba rahmatik. Ya Allah, ampuni dosaku, bukaan pintu rahmat Engkau. Tubuah nan kasa awak, kalau caro urang kampuang, eh, jasmani kita masuk ke dalam fisik masjid, ruhani awak masuk ke dalam rahmat Allah. Bisa dong mamakrifatan tu? Seakan-akan, seakan-akan awak lingkungan rahmat Allah tu taraso dek awak tu. Babeda auranyo langsuang masuak masajik, ndak samo sajo. Jadi soal angek, soal dingin, cuaca ndak baik secara fisik, tapi batin awak tu lamak dalam masajik. Ko angek pala tubuah nan kasa awak, tapi batin awak tadi tu lamak tanang dalam masajik. Karano batin awak di dalam kandungan rahmat Allah Subhanahu. Makanya orang yang gelisah batinnya di luar, banyak masalah di luar. Kadang bini baulah bagai. Kan bini ko ndak elok sajo samo dapek awak. Baru galak kan tadi. Iyo kan? Ini ndak elok. Karano dapek dulu kan bini kurang elok ado awak, eh. Itu balai tu lah jatah awak, musibah tu. Iyo, musibah tu. Awak jan anu lah, jan eboh nah lah tu musibah, ndak elok bini ndak elok tu. Apo musibah baca roan, sakik ka menurut kamu kalapau, ndak kalapau dah. Kalapau tu ndak tu rahmat Allah, rahmat tiga sinan tu. Secara umum, tapi secara khusus awak pribadi, kok bisa mengkondisikan mungkin lain. Tapi secara umum ndak. Di manalah pasti dan jaminannyo pun dari Allah, dari Rasulillah adalah masjid. Pai ka masajik, tibo dalam masajik, fisik awak masuak ka masajik, batin masuak ka dalam rahmat Allah, nyo nan sakik, mambuek gelisah awak tu kan batin ndak nyaman. Urang kalau gelisah nyo kan badan takah tu, dia kadang, eh. Fisik ndak ado masalah, itu pun ado baar, eboh-eboh sana banyak lah anunyo. Makan takah itu, nyo yang sakik tu pikiran. Batin, eh. Batin masuk ka dalam rahmat Allah. Tidak mungkin ada batin di dalam rahmat Allah yang gelisah. Tidak mungkin ada batin, kalau caro awak kaji surau, eh, ayam sabitah masuk di dalam rahmat Allah, inyo akan galau je pangana, gelisah je kacau tu ndak ado tu. Yang ada mereka batin-batin yang tidak masuk ke dalam rahmat Allah. Makonyo baru masuk tu kunci, eh. Kunci syariatnyo ado, kunci hakikatnyo salangkah kaki suok awak masuak, lah taraso batin ko masuk ka dalam rahmat Allah. Nah, rasoan apo dak? Beda raso. Sehingga duduk dalam masjid lamo-lamo ko, lamo-lamo duduk dalam masjid tu, tambah lamo tambah nyaman. Oh, kadang-kadang bila sampai tu, entah mau kakak-kakak, uda-uda, kau Jumaik, ya. Sakali hari Jumaik ni ka masajik, dek kami lah capek lah kalua, tibo lah lambek capek lah kalua. Sakali hari Jumaik ni ka masajik je. Cubolah tanyo urang nan takah tu, "Ka Islam ka?" Cubo, mau nampak awak lah. Iko kan kareh namo, tapi cubo kito renungi, cubo kito resapi. Sakali hari Jumaik ka masajiknyo, tibo nak lambek, pulang nak capek. Lah jam bara hari dah, alun mulai urang sumbayang, tibo hari ka sumbayang lai lah. Bantuak urang nan candu sumbayang bana kan? Kan bantuak urang nan nak sumbayang bana, urang nak sumbayang bana, alun sumbayang, dia nak sumbayang bana kan? Lah jam bara hari lah, alun mulai sumbayang pagi sudah, alun pulang lah, alun sumbayang lah. Kan iyo bantuak urang nan candu bana sumbayang. Kan lah lamo nak sumbayang. panyuruak-nyuruak sajo nah. Nan sabana ndak itu doh, inyo ingin cepat keluar dari masjid. Ndak nyaman dalam masjid. Kalau urang yang nyaman dalam masjid, ndak cocok kaji urang manganduang iktikaf. Sajo bapahalo dalam masjid, anok sajo, lalok sajo bagai. Iyo, lalok sajo. Beda janda tu, beda pada tu lalok. Ndak ado masalah kan? Bapahalo awak dalam masjid kan? Karena ruangan tu babeda. Babeda. Jadi, hati-hati, wak. Masalah tantu dianalisa dek awak, dipareso dek awak. Baa sampai takah itu, tandonyo ndak nyaman. Kalau urang nyaman, ma nak capek kalua? Kan dek ndak nyaman, wak, capek kalua. Cubolah urang nyaman. Angek-angek, angek-angek lah, ndak masalah doh. Angek-angek lah. Ujan patuah ari, jalan ndak bagai lagi, kalau memory is unforgotten, gitu lagi. Itu baso Kepepek lah, ya, nak. Jalan yang angek tu bisa jadi kenangan tu, ya, nak. Manjadi orang terkenal, angek-angek garang lagi ni pada waktu, ya, nak. Ndak ado masalah cuaca lah, kalau nyaman. Tapi ketika batin ko ndak nyaman, jangankan di masjid, di ma aja lah. Di rumah awak bana, kalau ndak nyaman batin ko, ndak namuah duduak di rumah ni, ndak tabak kalau ko, di rumah sakit sakapalo dah. Mungkin nan awak tadi ni, mungkin lah. Jadi awak lah ado musibah, ado musibah. Tapi urang nan dapek musibah tadi dah, ndak nyaman batin, baliak ka masajik, lansuang tibo pirasat, tibo hikmah, bisikan seakan-akan tibo suaro, "Tanang sajolah, Kak. Atu nan musibah, Kak, tu ujian dari Kak untuak maampuni doso, Kak." Joge dek Tuhan, takah itu urang rumah, iyo mancurunai sajo, muncuang, yo dah. Ah, saba sajolah, Kak. "Wa basyiris sabirin alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Allah Ta'ala menjanjikan bagi mereka yang sabar bila mana ditimpa musibah, Allah Ta'ala menjanjikan kebahagiaan, kegembiraan untuk inyo. Ah, tenang, tenang. Ya dah, anak baru bako lah sadar, lah tibo urang kan manyurunai setan, ndak lamuah. Awak mangko eboh acok tu jalan kan dek basalo-salo, cubolah pai sawak, ndak talok tu urang kecek tadi. Umpamo ado dapek dek awak, umpamo sabaliak lah, nak uni-uni sajo, dah, jan salah apo awak sajo, baco dek, bukan baco-baco dah, lah, dah, dah, baiak dapek laki atau suami yang ndak sasuai awak lah. Amun ujuang-ujuang nyo tingga nyo, ndak talok lamo-lamo nyo. Tapi awak baleh-baleh lah. Iyo nyo, iyo nyo. Saraguak mambaleh nyo dapek lo mambiak ilmu caliak. Nyo ndak dibaleh-baleh, kok ndak didanga sajo, kok ndak pai awak. Didanga sajo, aku ndak lamo dah. Kini dek dijawek-jawek nyo tu lamo jadi, iyo dah. Iyo dah. Ndak dijawek-jawek sado ano, sado ndak pai ka masajik. Bararo dah katalok tu. Jadi, masjid adalah kunci kesuksesan dunia akhirat. Itu kalau rahmat Allah lah dapek dek awak, masuk ke dalam rahmat Allah tu dapek dek awak. Oh, dulu kan secara teorinyo lah disampaikan dek awak. Orang yang sudah dirahmati Allah, miskin, hidupnya bahagia, apalagi kaya. Tapi kalau indak dirahmati Allah, jan ka kayo lai, jan ka bansaik lai, kayo sajo gelisah. Kalau indak dapek rahmat Allah, urang lah silau kacamato urang mancaliak, tabaliak kacamato urang mancaliak, sanang bana iduik, inyo ndak masalah, saiduik kecek kawan. Iyo dah. Kalau sudah dirahmati oleh Allah, sakit pun nyaman batinnya, apalagi sehat. Dulu ndak salah lah pernah tadi contohnyo dek tahu Nabi Ayub, ya nah? Nabi Ayub cuma 18 tahun dek sakik. 18 tahun, tapi ndak ado. Jan ka baubek ka puskesmas, mintak cegak pun indak, karano batinnyo nyaman jo sakik tu. Sakik kan lamak deh. Kalau awak sakik, awak biaso wirid, kini sakik, ndak wirid, ado pahalo wirid awak dapek dek awak. Awak sakik, biasonyo sumbayang duha, kini ndak sumbayang duha deh, sakik, pahalo sumbayang duha takah biaso dapek dek awak. Awak sakik, biaso awak sumbayang tahajud, tiok malam kini sakik, ndak talok sumbayang tahajud. Tetap tacatat awak sabagai urang sumbayang tahajud tiok malam. Ndak rancak sakik deh. Iyolah. Takuiklah, iyo. Kok ini bisa sakik deh, Tuhan. Kau lah. Iyo, iyolah. Tu maliau bukan paratusan lah kecek Nabi. Kecek Nabi, ambo kan manyampaikan, sakik se sahari dia saba untuak maubek doso satahun, keceknyo. Tapi iyo jan mangeluh-ngeluh, ah. Wah, sehat lah, mak bana sehat batahun-tahun, yo sakik tigo hari ni, mati-mati, datang, kecek Mati sudah. Jadi, Bapak para jamaah, masuk masjid itu, itu rahmat Allah lah, cubo yang sakti tu ciek lai. Kalua dari masjid, dulu doa lah kita sampaikan, "Allahummaghfir li dzunubi waftah li abwaba fadlik." Allahummaghfir li dzunubi. Kan kalau banyak-banyak urang kan ditulih gadang-gadang di pintu dia. Tapi walaupun ditulih gadang-gadang, do bilih yo bara santiang. Ndak mangana sajo ka tulisan tu doh. Allahummaghfir li dzunubi waftah li abwaba fadlik. Ya Allah, ampuni dosaku, bukaan pintu karunia Engkau, ya Allah. Jo kaki kida awak langkahan kalua masajik tu ah. Ah, tu carilah tarompa tu lai. Tapi sabalun doa tu dipastikan tabaco dek awak, jan paratian lo tarompa tu nan ilang, ilang lah, barang lah, buliah tarompa sandal ciek. Oh, mana dek tu dia lah. Aku nak abe bali tarompa pakai nan saliah-saliah. Ha? Ceramah saliah apa dia? Hijau ciek, kuning ciek, nak dia cilok-cilok dah lah. Saliah namo awak tu nah. Tadi malam tu lah dapek wajah Tasmiah Saliah kan namo. Wah, Saliah tu, wah, eh. Itu lah Saliah. Dah itu lah. Tabaliak lah Saliah. Oh, tabaliak lah Saliah. Abah tu lah ikut urang Saliah tu, tabaliak tu ya. Jadi, Bapak pada kalua, Allahummaghfir li dzunubi, ampuni dosa ambo, ya Allah, waftah li abwaba fadlik, bukaan pintu karunia Engkau. Kan ado dalam ayat, kalau ayat khasnyo kan untuak hari Jumat, tapi umum ayat tu ba'da salat. Idza qudiyatis salat, fantasyiru fil ard wabtaghu min fadlillah. Apabila kamu sudah selesai melakukan salat, batebaranlah di bumi Allah ko, carilah rasaki, carilah karunia Allah lai. Dibuka pintu masajik, kalua masajik, langsuang dipatiak doa sakali. Allahummaghfir li dzunubi, waftah li abwaba fadlik. Kok dek sabagian guru-guru awak dulu, bayangan langsuang usaho awak. Kok mangaleh bayangan kadai, sawah bayangan sawah awak langsuang. Kok di sinan usaho awak, cek. Apapun aktivitas awak, bayangan langsuang. Apo ni sudah sumbayang subuah, Pak? Sudah sumbayang subuah kalua dari masajik, "Ya Allah, ampuni dosa ambo, waftah li abwaba fadlik, bukaan pintu karunia Engkau." Sabalun tibo awak di kadai, kok nan bakadai di sawah, sabalun basawah, lah tabayang di lingkungan karunia Allah awak bausaho. Ya Allah, ampuni doso ambo, Allahummaghfir li dzunubi, waftah li abwaba fadlik. Cubo bayang dek awak. Doa nan duo ko se takana taruih dek awak, duduak dek awak, dan berkah dek awak, lah salasai dunia akhirat awak. Atau tidak picayo awak dengan innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun? Atau ndak picayo? Kalau memang picayo awak dengan Allah, dengan rahmat dan karunia Allah, salasai sudah itu. Makonyo dijadikan masjid ini adalah sumber kebahagiaan dunia awak dan akhirat awak. Kalau iko tahu urang, paham dan yakin urang, insya Allah, yo kalau lai talok je pasti ka masajik. Tapi kalau ndak talok lai tu baa lah lai dah. Kok ka baelo-elo lai ka masajik tu ndak takabua dah. Tapi lai talok je ka masajik.